por qué lado quieres empezar. Por este lado. Venga, vamos a ver esos. Mira, fíjate el Alberto, ven, Alberto. Levanta Ya. un poco más. Vamos a ver el gorila. Empezamos por este lado, ¿eh? Venga, a ver. Y no repetimos sitios, coño. Qué pasada, ¿eh? El selfie bueno es este, del lateral, aquí así. Tenemos uno, de este lateral. Venga, que salgan los cuernos de aquí. Selfie en este trozo así, desde este lado, que salga a este lado, venga. Espectacular, mira ahí, los de estos. Alberto y mamá, entramos aquí y después salimos y hacemos al revés. Venga, mamá. Un poco de... Una paliza, tío. ¿Esto qué es? Salimos. ¿No exactamente? Salimos. Chris. No se puede ver por peso, es eso. No. ¿Y ahora qué sale esto? Pues vamos para allá, tío.